Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau ʻahoʻanga. Tapu atu ki he fānau, fanga makapuna, houʻeiki, ʻalu ā mo e matāpule. Tapu atu ki he faifekau mo e tangataʻeiki. Tapu ki he fahu mo e ʻulumotuʻa. Tapu ki he pekia, mātuʻa pē mei ai ʻetau ʻi he Saione ʻo e ʻEiki ʻi he efiafi ko eni. Tapu foki ki he fāmili, kae ʻumaʻā e siasi, pea ʻe fakatapu ki he kaungā maheni, fononga pilikimi, ʻetau lotu he Saione ko eni. Pea talaatu kiate kitautolu faitua, tapu mo e faingamālie ko eni ke u talitali lelei kimoutolu. Neongo ko e mamahi, faingataʻa, ʻoku fekauʻaki pē mo e fāmili, kae ʻumaʻā e siasi. Ka tuku muʻa ke fiefia pē hotau loto. Ko e ʻamanaki lelei naʻe haʻu mo Kalaisi. Ka ko e fakatuʻamelie kiate kitautolu, ʻetau kau fakataha mo e kaunanga mo e faifekau ko eni ʻi he ʻapi ko eni hanga ʻo teuteu. Special welcome to our Niue family who are here with us. Also the non-Tongan families also. I'd like to welcome you, extend to you the Master's welcome tonight. I do hope and pray that the peace and love of God be in our heart during this time. It's difficult, but according to the Bible, there will be a day He will get us together in that place. Talitali lelei e faifekau ʻo e fatongia ko eni, ko Samson Lolo. Pōpoaki ʻoku ke hanga ʻo teuteu, tuku muʻa ke hoko ia ko e vai fakanonga ki he fāmili, fahu kae ʻumaʻā e motuʻa, ʻi loto he taimi faingataʻa ko eni. Kau ki he ʻuluaki, 652 e himi. 152 pea ke u sipela taha atu pē. Ha poto pē ʻoku ʻi ai haku ʻEiki ko Sīsū, hēvani ia kiate au ke te ʻeva mo ia. Te u hiva haleluia, ko hēvani ia, ke u ʻilo ai kuo vete hoku ngaahi haʻisia. Maʻu e 152, fakamolemole meʻa ʻi ʻolunga ke tau hiva fakataha ai, ka taki tautolu e meʻa ia. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Hēvani. ʻEiki, ke lea homau loto, ko e ʻAfiona ʻe ʻAfiona. ʻE Tamai, he folofola, ke fua mo e sipuni ki he ʻAfio ʻe taha mai. ʻOku ke ʻAfio mei he kamataʻanga pea mei he kamataʻanga. ʻOku ʻi ai kimautolu ke mau fakamatala kiate koe. ʻI he efiafi ko eni ʻoku fua heni ʻe Sīsū mo e fāmili. Heni ʻoku tau ngaahi siʻi fānau, ʻi he fakahū ngaahi motuʻa. Ka mau kaungā fakafeʻao fakaʻosi ʻi he fāifito mai. Moʻoni ʻoku pule mai ʻa e mate, mātuʻa ʻi he angahala. Ka moʻoni ʻaupito ʻaupito e talanoa ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻoku tongotongo ʻi he ʻaho veesi 10 talu mei he kamataʻanga. Pea ʻikai ke ngata ʻemau mamahi ka leva ʻoku ke foki mai. He ko e ʻamanaki fakamonūʻiaʻanga ia ʻoku fiefia ai e loto ʻo e Kalisitiane. He ʻoku ʻikai ke fai ha hanu ia pe ko ha launga. Neongo ko e māmani ʻikai ke fai ha foki. Ko e loto ia ʻiate kimautolu ʻa e fiefia mamahi. Mātuʻa ʻi he pekia mo e tuʻu ho ʻAlo. ʻO ne hanga ʻo fakaʻauha e mālohi ʻo e mate. ʻIo, kapau mai ʻa e leʻo ʻo e melea he ʻaho pongipongi fakamonūʻia ko ia. He ʻikai malava ʻe faʻitoka ke ne poke ʻa kimautolu, kae funguna kimautolu mei he feituʻu kehekehe, tānaki ki he ʻapi ko e hanga ʻo tito. ʻO tau mai ʻa mai mo ke ʻi he māmani mo fononga ai ʻoku fanga faingataʻa. ʻA ia he efiafi ni ʻoku mau toe fua heni, ke fai hano fakalotolahi kimautolu, fatu mau mau tui ʻia Kalaisi. Ko ia ʻoku mau hanga ki he ʻAfiona, ko e fefitau, ko e tamaiki ʻa e ʻAfiona. ʻA e koloa folofola ʻoku ne hanga ʻo teuteu. Tuku muʻa ke mānava mai ai e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he ʻafio ia ʻi homau haohaoa ʻi he pō ko eni. ʻIkai ngata pē he pō ko eni, ka ko e toenga ʻemau moʻui. Tāpuekina mai e fakahū mai ʻa e motuʻa. ʻOku tau hū mai siʻi fānau pea pehē ki he kāinga mamahi kotoa pē. Tuku ʻa e nofo fiemālie ʻa e ʻAfiona ki homau loto. Ka pehē te mau fiemālie ʻi homau loto pea mau tangi kiate koe. Huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kimuʻa ke tau fanongo ki he koloa folofola ʻo e efiafi ni, ʻi ai ha kiʻi kau hiva. Nau mateuteu ke nau ʻomai ha hiva. Maʻatautolu he efiafi ni, ʻoatu e fakaafe ki he Lua Sisters. Mo taimi maʻu. Test it. Just before we sing our song, we are here because we are friends of Mele. We grew up with Mele when we were kids, and Mele's mum was always a lovely, kind, generous woman. The last time I saw her, actually the last time I was in Tonga, Eni was there, and I was there with my family, and I wanted my mum to come, and she says, "Tell your mum to come. Come and stay here in Tonga with us. Tangi ke tuku ʻene fie pālangi. Haʻu ke tau nofo heni ʻi Tonga." She was funny like that. She had that funny side to her, but she was also very caring. My daughter, last year, she was in Tonga, and I think Eni was there during the time that my daughter and my husband was there, and she was very generous towards family members. My uncle Hanui was a close friend of Eni, and when she saw that Uncle Hanui didn't have a headstone, she told my niece, "Tell your mum, tell the children, make a headstone for Uncle Hanui." She was that kind of person, and Mele, it grieves us to know that you're going through a lot of pain. And when we heard that your mum passed, it hurt. And we want you to know that we are praying for you, that we love you. And the words of this song, it talks about the storms that we go through in life. But cling to Jesus. He's the only one that can comfort you and give you peace. ʻOfa lahi atu kia koe, ʻofa lahi atu ʻa Havea, boys, and Mosese. Crossing the calm sea with Jesus, the disciples are getting concerned. The wind started violently blowing, but he was asleep in the stern. Does he not care that we perish? We're helpless and we're so afraid. Jesus arose when they called him and said to them, "Where is your faith? 'Cause you prayed all night, because you've held on with all of your might. Child, your cries have woken the Master. Oh, he knows your voice. Lift your hands, it's time to rejoice. Child, your cries have woken the Master." Hit you without any warning. The storm of your life had begun. See no hope in the distance. You're frightened with nowhere to run. Right now, your vessel is filling, and you're thinking that you'll surely drown. You cried out for help from the Savior, and you know he can't give up now. 'Cause you prayed all night, because you've held on with all of your might. Child, your cries have woken the Master. Oh, he knows your voice. Lift your hands, it's time to rejoice. Child, your cries have woken the Master. While you're out there worried that he's fast asleep, the winds are so deadly, the water's so deep. Try to be patient, soon he'll bring peace. Just one word from his voice and it all must cease. 'Cause you prayed all night, because you've held on with all of your might. Child, your cries have awoken the Master. Oh, he knows your voice. Lift your hands, it's time to rejoice. Child, your cries have awoken the Master. Child, your cries have awoken the Master. Amen. Kole pē ke u fakamalumalu atu he tau fakatapu kātoa e lotu pea mo e fonua. Ka tau muʻomuʻa ke fakakakato e fatongia failotu he efiafi ko eni. Koloaʻia e motuʻa ni he faingamālie kuo ʻomi mo au ke fakahoko ʻaki e ʻuluaki failotu he efiafi ko eni. Fakatapu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻo e siasi, faifekau pea mo e kau ʻeletā, pea pehē ki he toenga ʻo e siasi, pea mo e kāinga ʻofa ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ni. Fakakaukau ʻo e efiafi ni ʻoku toʻo ia mei he tohi ko ia ʻa e palōfita ko Selemaia. Selemaia vahe 17, veesi 7 pea mo e 8. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku monūʻia ʻa e tangata ʻoku falala kia Sihova, he ko hono ʻamanaki leleiʻanga ʻa Sihova. ʻOku tatau ia pea mo e ʻakau ʻoku tuʻu ʻi he veʻe vai, ʻoku totolo atu hono ngaahi aka ki he vaitafe. ʻOku ʻikai te ne ʻilo ʻa e pupuha, kae mata pē hono lau. ʻE ʻikai vaivai ia ʻi he faʻahitaʻu laʻā, pea ʻikai fakangata hono fua. Our Bible reading for this evening is taken from the book of Jeremiah, chapter 17, verses 7 and 8. The Bible says, "Blessed is the man who trusts in the Lord, whose hope is the Lord. For he shall be like a tree planted by the waters, which spread out its roots by the river. It will not fear when heat comes, but its leaf will be green and will not be anxious in the year of drought, nor will cease from yielding fruit." Fakaʻuhinga e fakakaukau ʻo e efiafi ko eni ʻoku fakalea pē, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ʻi he uhouhonga ʻo e faingataʻa. There is hope in the midst of our sorrow. There is hope in the midst of our sorrow. But how can that be? How can that happen when we experience a loss of our loved one? What is hope? Listen to how the world defines hope. There is no medicine like hope, as expectation of something better tomorrow. Everything that is done in the world is done by hope. But what actually hope is? According to the dictionary, hope is to have a wish for something to get, or for something to happen, especially something that seems possible or likely. It's uncertain. Hope is a wish or desire for something that likely or possible to happen. The Bible defines hope in a very different meaning. In the original language, hope means refuge or security. Hope is not something. It's not wealth, it's not money, it's not gold or silver. Hope, according to the Bible, hope is somebody. And that somebody is none other but the Lord, according to the scripture this evening. Blessed is the man who put his trust in the Lord. The four capital letters, the unspoken word, the I am, the I am. Death is imminent. But when it happens, it shocks everybody. Death is the only visitor that enters your door without knocking. It enters anybody's house without making an appointment. From the house of the king, from the palace of the king, down to the lowest servant on earth. Death enters when it wishes. Nobody can stop. But there is hope. But there is hope. Hope is not fame, it's not wealth. Hope is somebody. Pea ko e ʻamanaki, ʻoku ʻikai ko e koula pe ko e siliva. He ko e ʻaho ko eni ʻo e mate, ko e fute pē ono ʻoku tau ʻalu ai. Kapau naʻe ʻi ai ha paʻanga, ʻikai ke toe lava ʻo fakafoki mai e moʻui ko eni. Koula pea mo e siliva, he ʻoku hū pē mate ia pea mei he palasi ʻo e tuʻi, ʻo aʻu ai ki he sevāniti, pe ko e tamaioʻeiki māʻulalo taha. ʻOku ʻikai ke ne toe Honi mai, pe toe fakatokanga mai, te u ʻalu atu. Ko e taimi pē te ne haʻu ai ʻo tukituki, ʻoku ʻikai ke toe tukituki ia. ʻE haʻu pē ʻa e faʻahinga taimi pē. ʻA ia kapau ko ʻetau ʻamanaki ʻe tuku ia he koloa ʻo e maama ko eni, ko e ʻaho ko ē te tau mate, ko eni pē te tau ʻalu mo ia. Ko e fute pē ʻo. Pea ʻikai lava e paʻanga ia ʻo toe ʻomi. If it happen to be diagnosed today or tomorrow with a terminal illness, money cannot buy life. Silver nor gold, nothing. But there is hope. Ka ko eni ʻa e ʻamanaki. Kikite e palōfita ko Selemaia, ʻi he taimi ko ia naʻe kimuʻa ki Siuta ke ʻave ʻo tuʻu pōpula ʻi Pāpilone. Pea ngāue fakapalōfita ai e palōfita ko Selemaia, ʻo aʻu pē ʻo ne sio mata ki hono fakaʻauha ʻa Siuta pea mo Selusalema, pea ʻave mo e fuʻu kakai ko eni. Naʻe sio mata ai. Pea ʻi he uhouhonga ʻo e faingataʻa, ʻoku ʻi ai e pōpoaki ko eni ʻo e ʻamanaki. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki ko eni. Pea ko e ʻamanaki ko eni, ʻoku ʻikai ko ha koloa ia. Ka ko e ʻamanaki ko eni ko e tokotaha. Pea ko e tokotaha ko eni ko e huafa ʻoku ngāueʻaki, ko Sihova ko Iāue. Ko au ko e ko au. Toki pehē leva ʻe Sīsū kia Mele pea mo Maʻata, ko au ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui kiate au, ka mate ia ʻe toe moʻui pē ia. Pea ʻikai ke ngata ia ai, pea toe ʻeke ʻe Sīsū, ʻoku mo tui ki ai? Ko eni e ʻamanaki. Hope. Ko e ʻamanaki ko Sīsū Kalaisi. Pea ne toki hanga ia ʻo fakakakato. Pea ko e meʻa pē eni ko ē ʻoku mamahi ai kitautolu Kalisitiane. Kehe meʻa mei he māmani. Ko e ʻamanaki ʻa e māmani ʻoku ngata pē ia heni. ʻI he ʻaho ni, ki he Kalisitiane, it's a comma. Death is a comma. ʻOku toki full stop he hili ange ai. ʻI he taimi te ne foki mai ai ke fakakakato ʻene palōmesi, pea toki full stop leva ʻetau moʻui ko e moʻui taʻemate. ʻI he ʻaho ni, ʻoku koma pē, ko e kiʻi koma pē ʻi mui ʻi he pekia. What I'm sharing with you this evening is nothing new to the deceased. Naʻa ne ʻilo kotoa pē eni ia. She embraced with all her life what hope is. ʻA ia ko e ʻamanaki ko eni, ʻoku ʻikai ko ha koloa ia he maama ko eni. ʻI he uhouhonga ʻo e faingataʻa, ʻoku ʻi ai pē ʻamanaki. He ʻikai lava he paʻanga ia ʻo fakatau. He ʻikai ke lava ʻe ha toe meʻa ʻi he maama ko eni ʻo ne hanga ʻo ʻoatu. Fāmili. Meʻa pau pē ko e pōpoaki ko eni ʻoku ʻikai ke ʻaonga ia ki he pekia. Kae ʻaonga eni kiate kitautolu ʻoku tau ʻi heni ʻi he houa ko eni. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki, ka ko e ʻamanaki ʻi he taimi ni, lolotonga ʻeta maʻu e mānava ʻo e moʻui, ke ta ʻilo e ʻamanaki. Monūʻia, ko e lea ʻoku ngāueʻaki ko e monūʻia. ʻE hanga leva ʻe Sīsū ʻene malanga ko ē he moʻunga, ko e ʻuluaki monūʻia, the first beatitude. Monūʻia ʻa e angavaivai, ko kinautolu ʻa e puleʻanga. That's what hope is all about. ʻA ia ko e ʻilo ʻa e tokotaha. ʻOku ʻikai ko e lahi ʻeku paʻanga, ʻoku ʻikai ko ʻeku poto, ʻikai ko ʻeku ngāue, ʻikai ko ʻeku ako. He ko e ʻaho ʻe hoko mai ʻe tuki, ʻe hū mai ʻa e mate ʻoku ʻikai ke ne toe tukituki. ʻOku noa kotoa. Pea ko e ʻaho ʻe paʻanga ai. Moʻui lelei, ko e ʻaho pē ʻoku diagnose ʻe he toketā, ha fokoutua ʻoku ʻikai ke toe lava ʻo faitoʻo, kuo ne ʻosi. Taʻeʻoli e meʻa kotoa ia. Ka ʻo kapau pē te te maʻu ʻa e ʻamanaki, ʻa eni ia, he ʻoku ne fakatatau ia ki ha fuʻu ʻakau, ʻoku tō ia ʻi he veʻe vaitafe. ʻI he faʻahitaulaʻā, ʻikai pē ke ne ʻilo ia e pupuha. ʻOku pehē ʻe he liliu fakapālangi ia, it will not fear when he comes. Haʻu e vela ʻo e faʻahitaulaʻā, ʻikai ke ne pehē pe ko e hā. Ka haʻu mai pea mo e mate, ʻikai ke ʻi ai ha vela lahi te tau fehangahangai pea mo ia, ka ko e vela ʻo e efiafi ni. ʻO mole ha taha he ʻofaʻanga ʻi hoto fāmili. Fetukutuku ʻa māmani ko e hela, ko e ilifia ko e manavahē he vela. Ka ko e vela ko eni he ʻikai ilifia ki he tokotaha ko ē, ʻa ē ko ē ʻoku tuku ʻene ʻamanaki ʻi he tokotaha ko eni. Hope is somebody. It is a person and none other than the Lord himself. ʻA ia ko ē naʻa ne fehuʻi ange kia Maʻata, ko au ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui kiate au, ka mate ia, ʻe toe moʻui pē ia, ʻoku mo tui ki ai? That is hope. Ko eni e ʻamanaki. ʻOku maʻu ia he lolotonga ni, lolotonga ʻeta maʻu e faingamālie. Pea ko e hoko mai ʻa e mate, ko e kiʻi koma. Ka ʻoua leva ke ne foki mai pea toki hanga leva ʻo fokotuʻu e piliote kiate koe pea kiate au. ʻOku fakatauange ia ʻa e fakakaukau ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ʻoua naʻa tuku ʻetau ʻamanakia ha meʻa mole mo ʻosi. He ko e ʻaho ni ʻoku noa kotoa ai. Ka ko ʻetau ʻamanaki ʻi he tokotaha ko ia ʻoku vave ni mai ke ne foki mai. Kapau ʻoku tau tangi pea ū ki he ngaahi fāmili ʻa e mole ko eni ʻoku hoko, ʻio, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku tangi pea toe ū ange ki ai ʻia koe pea mo au ʻa e faingataʻa ko ē ʻoku tau ʻi heni. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne tokoni mai lolotonga ʻa e taimi ʻo e faingataʻa. Sleep well until the glorious morning. Amen. Ko e himi kuo fili ke tāpunakiʻi ʻa e failotu ʻa e siasi ʻi he 156 e himi, 156, ʻa e meʻa pē ʻi lalo, ko e hiva tau mai pē. Te u sipela pē kuku, pea mou kātaki fanongo mai ke tāpunakiʻi. Ka melino mo nonga hoku loto, pe nunu ha faingataʻa. Neongo pe ko e hā ha meʻa ʻe hoko, ka kuo ke ako mai ʻa e hala. Melino mo nonga ʻa e loto, ʻe nonga pē ʻa hoku loto. 156, mou hiva tau mai. Amen. Fakatomalua ai pē ʻa e ʻAfiona ʻi he lauikuonga. Kakai ʻoku foli takai ʻa e fofonga ʻo Sihova, ʻUnivēsi ʻoku mau ʻi ai, ka ʻoku ʻikai puli pe ʻuhinga ha meʻa. Mau fakafetaʻi pē ʻEiki, faingamālie ʻo e moʻui ʻoku ke hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki ʻa e taha tangata. Neongo pē ʻEiki e tōnounou, fakafeangai, kae fakafetaʻi pē muʻa ʻoku ʻapaʻapangofua ʻemau haʻu kiate koe. Makatuʻunga pē he taʻataʻa naʻe tafe ʻi Kalevale, ke faingofua ai ʻemau hū, pea mo fakatau folofola ki hoʻo ʻAfio. ʻEiki, ʻoku ke ʻafio hifo ki he ʻapitanga mamahi, kuo hoko ʻi he fanga ʻōtaha ni ʻi he ʻaho ni. Ka ʻi he ʻapongipongi pea mo e kahaʻu na, ʻe hoko atu ai pē ʻa e ngāue tuʻukimuʻa ʻa e fanga ʻōtaha ni, ko e fakamoʻui laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Ko koe pē taha ʻoku ke lava liliu ʻa e ʻapitanga mamahi ke hoko ia ko e koto fakafetaʻi. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu, ko e ʻuhinga pē kuo ʻaitauangaʻi ʻa e fāmili, ko e ʻuhinga pē ko e mole kuo hoko ki he faʻē fita ko eni ʻEiki. Kuo tafia ai e vasi koula pea kuo foaʻi ai e vasi koula ʻo e fāmili. Fakafetaʻi pē ʻEiki naʻe ʻi ai e taimi naʻa ke ʻomi ai ke mau feohi pea mo e faʻē ko eni. Ka ʻoku ke hanga ʻo fakamanatu kiate kimautolu ʻi he efiafi ni hoʻo folofola. ʻOku monūʻia ʻa e tangata ʻoku falala kia Sihova he ko hono ʻamanakiʻanga. Ko e ʻamanaki ʻoku ʻikai ko e koloa, ko ʻemau ʻamanaki ko e tokotaha. ʻA ia ko koe ʻoku ne hanga ʻo pukepuke ʻa e ki ʻo Hētesi pea mo faʻitoka. ʻA ia ko koe te ne toki hanga ʻo fakaʻau ʻa e fili fakamui ʻo e tangata ka ko mate. ʻE mate, ko faʻaho huna. Faʻitoka ko fē hono mālohi. Ka ʻoku ke hanga ʻo ʻomi ʻa e fakamanatu kiate kimautolu. Kuo pau pē ke mau aʻusia eni. Kae fakafetaʻi pē, kapau te mau ʻilo ʻa e tokotaha ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki, ko e mate, ko e koma pē. Ko e mohe pē. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻe mohe, ʻe toe ʻā pē. Pea ko e mohe pē ʻi he ʻamanaki lelei, ka ʻoua leva ke ke hanga ʻo fakakakato hoʻo palōmesi, ʻi he ʻaho ʻe te ke foki mai ai, ke ke hanga ʻo toki fanguna kinautolu ʻEiki. Pea ke hanga leva ʻo toki fokotuʻu ai ʻa e full stop. Ko e maʻu e pale ʻo e moʻui taʻengata. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu, ʻoku houtuʻu e fononga pea kaupōʻuli. Tuku muʻa ke ke taki hala koe. Uitou kae ʻumaʻā e fānau, ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e fāmili ʻEiki. Ko hai nai te mau hola ki ai? Tuku pē ke mau hola atu kiate koe. Ko koe pē taulanga ʻoku, ko koe pē taulanga ʻoku nonga. Hifo ha tāpuaki, fakaʻinasi ʻaki e fakatahaʻanga ni, ʻoku mau fakakakato ʻemau fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he faʻē fita ko eni ʻapongipongi na. Tali ʻa e fakakakato e lotu, ʻo kole ngaahi tāpuaki ni, ʻi he kelesi pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ʻi he ʻapitanga mamahi ni ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ki he faifekau. Mālō e fai e fatongia ʻo e efiafi ko ē. ʻOatu e fakamālō kiate kimoutolu kātoa. Mou lava mai ki he kau fakataha. ʻI he fāmili hono kātoa. Hanga ʻe Meleane ʻo teuteu e kiʻi tuʻunga momoko ʻi he holo ko ena ʻo kātaki. ʻO te mou teke ʻo ko mou ʻapi, ko mou kātaki, ʻi atu ki holo, fakaʻaongaʻi ki ʻofa fānau, ka hili ia, ka ko e meʻa atu. Ko ʻapongipongi, fānau, ʻe tuku pē sino ʻo ʻIni heni he pō ni, ʻo aʻu ki ʻapongipongi. ʻO ʻapongipongi, kamata e malanga ʻi he 9, ʻi heni ʻapongipongi. Ka ko e, ka ʻosi ko ia, ko e fakahāʻele atu ki malanga, ʻo tanu, ʻi he vahaʻa ʻe 12, ʻo e 11, ki he 12 ʻapongipongi. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ʻoku fakahā mai kiate au ʻi he efiafi ni ka ʻoku ou tui, ʻi he meʻa kātoa pē, ʻosi he kiʻi pepa pē naʻe tukutuku atu kiate kimoutolu. Ko e meʻa pē ʻoku mahino mai kiate au ʻi he efiafi ni. Ko e kole atu kātoa, ko kimoutolu kātoa ʻoku hoko mai, mou meʻa atu ki he holo, ke fakaʻaongaʻi e ʻofa ʻa e fānau, ke mou toki meʻa atu ki ai. Mālō. ʻAtā pē pekia kapau ʻoku mou fie feʻiloaki. Feʻiloaki. Mālō. ʻAlu pē ke fakaʻosi ki he ongoongo ko eni, fakamolemole. Tautefito kiate kimoutolu ʻoku mou maheni ki he ʻapi ni, ʻoku leva e ongo e meʻa ʻoku fakaongo mai ko e afi, ko e matapā ko ē mui, matapā tafaʻaki, matapā ko ngāueʻaki. Kapau ʻe ongo mai e fakaongo ko eni e vela. Pea ko e keiti, matapā ʻa, ko e feituʻu ē ko ē te tau kātoa ki ai, feʻiloaki pea mo e fale siʻi, restroom, pea mo e ke hū mai e matapā, ʻuluaki matapā ki ʻo hema, ko e tangata ia, ko e matapā ko ē hono tolu, ko e kiʻi fafine ia. ʻOku ʻi ai pē ʻa e fanga kiʻi tuʻutuʻuni ʻa e siasi ni, ko e hulu ia ʻoku pehē ko e ʻaho ko ē he lā, ke mou meʻa pē ki ai, ko e fakamolemole, ko e ʻamanaki pē siasi, ke mou fakaʻapaʻapa pē ki he kiʻi tuʻutuʻuni ko ia, ʻo tau lava ka feo. Yeah, for the non-Tongan speakers, please, to a few announcements regarding health and safety. If you hear the fire alarm, find the nearest exit, one back here and also one on each side here. And our assembly point will be the second gate when you're coming in. About our restroom, when you enter the corridor, the first door to your left, that's for the men, and then the third door will be the women one. The man behind the screen will put up a few regulations regarding the church premises. We do hope that you will respect, please, those rules while you are here. If you need assistance, we have some deacons around the place. You can identify them. They will wear vest. I hope they wear vest. Otherwise, just ask one of the members. Most of them are sitting back there to give some assistance if you need them. Apart from that, I will allow you to be part of the family. I do hope you will enjoy your time while you are here. Thank you very much. ʻIo, ʻoku tau kei hokohoko atu ai pē foki. ʻOku ʻi ai pē ke muimui pē ki he polokalama ko ena ʻoku ʻoatu, ko ʻetau toki failotu fakaʻosi ʻi he 10 ʻanai. Ko e polokalama pē ena ʻoku situʻa pē ko ena, ʻoku kau hiva ke nau hū mai, ia, taimi tatau pē lele pē hiva, ka ko e failotu fakaʻosi, ko ʻetau fakahoko ʻe he faifekau ʻanai ʻi he taimi 10. Mālō. ʻOku ou kiʻi fakatapu atu pea mo e houʻeiki. Atu mai taʻeʻaonga. Fakatapu mo houʻeiki. ʻOku ou kiʻi hoko atu ki he konga hono ua ʻo ʻetau polokalama. The second part of our program, we finish service. Now there's going to be some memories of the kids, the children, and the grandchildren about their mother and grandmother. So, if you bear with us for a few minutes, we'll get Meleane and their kids to just say a few words how they remember their grandmother and mother. And during that, we just went, but as we had the announcement, is there's a poetry over there, but for now, just sit and listen to the grandkids, how they say farewell to their grandmother. Especially, it's hard on them because it's so sudden. We, as a family, we haven't really accepted yet. So bear with us. We want to stay a bit longer with my wife, Inu, and especially the grandkids, who is not really accepting it yet. Every morning they wake up and remember. So, thank you very much. We spend these few minutes and listening to the kids, and we're going to start with Meleane. Thank you. For those of you who do not know me, I am the daughter of Nitatama Puletama Folau and Havea Folau. To be honest, congregation, I haven't prepared anything. I'm still in denial that my mother is now gone. But I'd like to share with you the moment I found out that she was lost to us. I was at work on Friday. Friday morning, my father had called. It was unusual for my dad to call because it was always my mum. I was at a meeting at the time and I said to him, "I'll call you back." But he said to call him ASAP. Never did I imagine that what he would tell me would be that my mother is gone. My second thought was, I have to tell my sons. We've moved to Australia and we've had to leave behind two of my older sons. I have four. My oldest is Maloni, my Pusiaki. My second is Havea Tupouila Latu. My third is Siosiua Talilotu Latu. And my youngest is Moses Vakasiuola Latu. I had to leave work and I had to go home to my youngest sons that happened to be with us at the time and prepare myself. Of course, they were still asleep. They sleep till, like, lunchtime. Siua Moses came into the living room, and my first thought was, how does a mother tell their children that they've lost their grandmother? Nothing prepares you for that heartbreak. Nothing. Even my faith in God wavered. But you have to find strength. My mother was a beautiful person, always smiling and laughing, so generous she was. I hope that if I'm half the woman she was, she'd be proud of me. I thank you all for being here with me, and I especially thank my family for all the support. Nothing I can say can thank you so much for supporting me in this time. I was preparing to sing today. I haven't sung in this building for a very long time, but I'm sorry, Mum, I can't. So I asked my sisters to sing for me. Thank you so much for singing for Mum. She always loved listening to you guys. Thank you again, everyone. God bless you all. Our grandma was our number one supporter. She was our biggest fan. And it didn't matter wherever we were in the world, in the country, she'd always call, check on how we're doing, and how our day was. Anything we needed, she'd provide it and more. She was the joy in our lives. Every time we'd see her, she'd have a big smile on her face. She'd hug and kiss us and hold us like she hadn't seen us in years. She'd sit us down and talk for hours about her friends and family. We didn't need Facebook and Instagram back then. She knew everyone's business, all the gossip. We'd sit, watch TV, loved to play cards with us. Sometimes we'd pamper her, do her hair, paint her nails. She was our everything. And now that she's not here, we're so lost. She called herself Nana Moon because she was our light in the dark. She was always there for us when we needed her. We'll never forget the happiness you brought into our lives. We love you, we miss you. Fakaʻalofa lahi atu fānau. I'm Josephine. Some of you know me as Fina. I'm the daughter of Vase. And these are my brothers, Kalevati and Valentino. I don't speak much. But we're here for our father, our auntie, Papa, and our cousins. So, thank you. Oh, hello everyone, I'm Carl. Just a few words on behalf of us. You know, we didn't visit Nana much as we should have, but every time we saw her, you could hear her before you even saw her. She's always, "Nicky, get the dog." Okay. Nicky would sit there, big smile. "Make a cup of tea." Nicky would smile, yep. "So, how are you? Where's Fina?" Always at home. Yeah, wish we made time to come see her more. Just, we love her. Yeah. Oh, sorry, for those of you who don't know me, I'm Moses. I'm the youngest son. I really dislike public speaking, but I couldn't leave here without paying my respects. Living with my nan, I remember she would always open my letters, and I would always get mad, but I'm thankful because this year I received an email from my school that I had become a hostel prefect, and I received congratulations from many family members, but I was most I was most excited to tell my nan, and I was supposed to tell her when I got back, but my mum had told me that she had passed. But when we flew in, as soon as we heard the news, I had seen my letter. It would never come because my address was my nan's house. And it was already opened. I went to my mum and I said, "Mum, did you open my letter?" And she said, "No." And I went to my grandfather and I asked him, and he said, "No, it was from there." So I'm thankful that she didn't listen to me and she didn't open my letters, because I like to think that she was somewhat proud of me. And I am sad, but I know that she is still with us. And I just want to say I love you, Nan. Hello, everyone. My name's Siwa. I'm the second youngest. To me, my nana was my everything. Growing up as a kid, she would always spoil me. I remember growing up, and I used to argue with my mum. My mum would tell me off. I would always go and run to my nan and tell my nan exactly what my mum has done. My nan always had my back, no matter what. And it's hard to believe that she's gone. When my mum first told me the news, my heart dropped. I was in denial. I just want to say to you, Nan, that I love and miss you with all my heart. Hello everyone, my name is Maloni. I am the oldest. I'm very, very grateful and thankful to Meliane, Mo, Havea, and Ini for taking me in. When my mum passed away when I was very young. I'm the youngest in another, but the oldest in another. She's very, very vocal woman, but very warm-hearted, filled with joy. It's always just contagious being around that. I think we all could learn a few things from that. You know, joy, live life with joy, happiness, the way she did, and changing people's lives. Thank you very much. Mālō e lelei, fakalafu lahi atu ki he fakapotopotoʻanga kātoa ʻi he ngaahi efiafi ni. Fakaaue fakamuʻa ki he Mātuʻa Haʻahelangi, ha ko e sino mālōlō, ʻo foki mai ke lata mo tautolu, siʻi meʻa ke foki ke hoko mai ki lalo fakamolemole, ke taʻosi ai e tapu ki he anga fakahiku ke lata mo hotau mātuʻa ko Hili Pule Folau. Tuku atu ʻetau fakalafu lahi atu ki heʻetau makawa kātoa, ki he faʻahi ʻe ua, faʻahi ki hotau mātuʻa ko eni, ki he Niue, pea foki ki hotau mātuʻa, he ʻana magafaoa he taʻane ko Havea, mo Tonga. Manatu foki au ki he ngaahi meʻa ke tuku atu ʻetau fakaaue ki heʻetau magafaoa ne ō mai ki heʻetau motu kehekehe, pe ki heʻetau mānga kehekehe, ne mamao ke lata ai mo e ʻaho ni. ʻIlo au, toko tolu ʻa nautolu ne ō mai he motu ko Niue. Siʻi nakai maama au ko e hoko mai nakai nautolu ki he ngaahi meʻa ke ō mai nautolu he vakalele he ʻaho ni Niue ke lata mo hotau mātuʻa. Siʻi fakaaue lahi ʻo tulou kimoutolu ʻi he ngaahi meʻa ke toka ai kae ō mai ke lata mo hotau mātuʻa fefine ko eni. Ko e hako fakatutalaʻanga, ke talahau ʻe au e tala tufakaholo ki hotau mātuʻa ki he lea fakapapālangi ke maeke ke tuku ke maama ʻoluʻolu. Though her smile is gone forever and her hand I cannot touch, I still have so many memories of my auntie I loved so much. Her memory is now my keepsake, which will never part. God has her in her keeping. I have her in my heart. It is a privilege and an honor to be the one presenting the eulogy of my dear auntie, Ini, as you know her. Her legal name is Nitatama Ini Pule, Miss Hekesi Puletama Folau. She is the late daughter of Miss Hekesi Puletama of Namukulu, Tuapa, and Evasi Puletama of Makefu. Together they have 11 children, and Auntie has five brothers and five sisters. From eldest to youngest, there is the late Paul, late Charlie, Tulei, his sister, the late Ikitongia, the brother, Melipa is a sister, the late Manatuki is a brother, and then Mita, Kalo, a brother, Tofua, a brother, Fonu and Seini are sisters. Ini is number six in her family. She was born in Niue Island, 8th of August, 1952. Auntie Ini was also adopted by the late Tanita Posimani. Her siblings are Rupina, Leslie, Liline, Oda, Judy, Sabrina, and Bonsai. In the late 1960s, around 1968, Auntie Ini migrated to New Zealand at the age of 16. Her family life. February 1975, she married handsome young man from Tongatapu, Havea Folau. Together, they have two children, Vase and Meleane. Vase is the eldest, has three children with his partner Angela of Auckland. As you have all seen the grandchildren earlier, Josephine, Carl, and Valentino. Mele has four children with Mosese Latu from Tonga. Havea, Siosiua, and Moses. And they also adopted a son named Maloni Mafileo Latailakepa. In the late 90s, Auntie Ini also adopted a son from Niue, ʻAmanaki ʻIkitoemaka, whom we all know as Naki. So Auntie has three children and seven grandchildren altogether. She has been together with her dear husband for 45 years. Her education life. Auntie attended Tufukia Primary School in Niue. And after Tufukia Primary School, she attended the Niue High School, the only high school on the island, and the only primary school probably in her time. Here in New Zealand, Auntie undertook a lot of house training at her workplaces. Wherever she was employed, oh, sorry, wherever she was employed. She has certificates in food safety, health and safety management, crisis management, and also a certified knitwit sewer. Her career life. 1969 to 1970, she worked for Tattersfield Company in Grey Lynn as a seamstress. This is where she became certified as a knitwit sewer. In 1972 to 1975, she worked as a wards maid at Middlemore Hospital. 1985 to 1986, she worked as a food packer at Ita Bluebird's factory. In 1990 to 1991, she was a part-time cleaner at Hillary College. In 94 to 98, she worked at a curtain place in Onehunga. In 98 to the year 2000, she worked at the Friendship House in Manukau. Here, she is a kitchen coordinator, a role which involved menu planning, purchasing supplies, budgeting, preparing food, customer service, and supervising volunteers. Her last job was at the Penina Health Trust as a residential support worker from 2001 to 2002. And then she later retired down to Tauranga. Spiritual, at the young age, she was a member of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints in Niue Island. And later on, to date, she's a member of the Seventh-day Adventist Church. Community and hobbies for Auntie. Auntie, she's a member of a few weaving groups within the Niuean community. She loved weaving, sewing, embroidery, and making jewellery. She also loved playing on pokie machines, where she was always very lucky. And I believe with all her luck, she has blessed many, including myself. Auntie loved dressing up and going out to dance. And tonight, I said to my family, I must dress up my best to make her happy, because all the time she's always growling me, and she feels sad if she sees me not dressed well or looking ugly. And Auntie will go out of her way to buy me clothes or buy me whatever she thinks that will suit me and will make me look nice. On the 3rd of January 2020, around about 10 in the morning, my dear auntie left us and returned back to our Father in heaven. Auntie passed away from a cardiovascular disease, which we all know as heart attack. I never knew Auntie to have any health problems or heart problems apart from her bad knee and depressed moments here and there, but never heard of her complaining of any heart issues. I have lots of good memories of my dear auntie. Those of you that attended last night, we heard a lot of stories and we heard a lot of people talking about of her generosity and her free spirit and just her giving spirit. I don't know how to describe a person that is forever giving. I knew her as a loving person, always having a genuine care for people and always caring. Always caring for others and never expected anything in return. I have lots of good memories of my dear auntie. She promised me if she won Lotto, she will give me $1 million. Today, she has left me with a heavy heart, broken into a million of pieces. Last night, I shared of how I became to know my auntie. Those of you who weren't there, my name is Miriam Tohipala Hekau Nemaia. I'm married to the baldy man over there. The most handsome, I would say. 1986, my parents were looking for somebody to take us in, coming here to New Zealand. My sister at the time was living with an auntie, whom she said she can only take one, but there's two of us, a boy and a girl. She said, "I can only take the girl, but not the boy." So auntie put up her hand and said, "I can take both of them." That's how I came to know my dear auntie in 1986. We went to Nelson College, a boarding school. And every school holidays, she would pick us up. Every end of year holidays, she would pick us up and take us in. She's done so much for me. And I'm truly grateful. Ko e lahi, maku matua, ʻe au loto ʻalofa. Ko e lima fakamakui. Mo e hao ʻa limu foaki. Mo e levekiʻanga mai kiate au, mo e hao ko mafoa. Though her smile is gone forever and her hand I cannot touch, I still have so many memories of my auntie I love so much. Her memory is now my keepsake, which we vow never part. God has her in her keeping. I have her in my heart. In the name of Jesus Christ. Amen. Molemole mai, manako mai tula magafaoa ke ʻū atu mai tula ha lologo. Mahaki mai magafaoa Nivi. Ola and Mimi. pē Kātaki pē kau ifi ko e kiʻi hao hake he. Pea mahalo ko e fakaʻosi pē eni ʻeku lea pea ʻoatu. Pea mo e hoa. Pea ʻoku ou fakakaukau, pe ko e hā haʻaku faʻahinga lea ʻe fai ʻi haʻata ʻofaʻanga kuo te nofo mo ia 45 years. 45 long years. And it will only take about 3 days and she'll be gone forever. So I make my decision tonight that I will follow whatever for me to see her again. First of all, I thank you very much for the minister, Pastor Pelikani Esau, and the member of Ngalutuku Church. Some faces I recognize and some I don't. I love you all just the same. I was talking with the minister outside and the elders, and I said, "You know what? I believe that this is the last job for my wife to bring me back to church before she goes." And I believe that. So the last thing she does is to bring me back to the fold before she goes. A very short memory of our living. As I said, for 45 years, maybe at 45 years, it could be only not even the five that I've been doing something useful. But it's not the beginning that is count, it's not the middle, it's the end. So I hold that close to my heart. I'm thinking of the end, when the last trumpet blows. Where shall I be? Outside there or inside here waiting for him? I have no time to thank individually. I could see some faces over here. Taika, Amefuna and the family. Some of the old faces that we struggled together. It could be they see me wandering around on the outside while they are inside, hoping, "When will I jump in?" I did not jump in. My wife threw me in. So, thank the Lord that He threw me into the right place before she departed. Paula, thank you for coming over from Aussie to be with us. There's only a few memories that I remember. I cannot think of any woman with long suffering comparing to my way of life. But she was always there. She talked with her friends and she even told Monu and them, "I will just follow Havea and do what she is doing tonight. Throw me in." And I guess she did that because she doesn't trust me when I said, "Yeah, I will go." No. He had to throw me in. And thank the Lord that he threw me into the right place. I love you all who are here. Lots of you, when I visit here, I see so many new faces in the church. And I said, "How can I help build this church and all these sheep come and stay in, and I've been walking around with a pig outside?" So that encouraged me, because I came over here, boys, sometimes I look at you and I getting jealous. How can you come and enjoy? And here I am, walking around in the mud outside. So hang in there, I'm back to enjoy the life that we know. The seed that been planted inside is still there. Mine was a bit growing not fast, but I think after tonight it's going to be faster. So thank you very much. To my wife, friends and families from Niue, you know, just like in it, suddenly she talked Tongan. Me, suddenly I talk Niue. We didn't teach each other, but just by mixing with people, we do what they do. So I'm mixing with the people tonight in the right place, maybe for me to do exactly what you do inside here. So I wish the God blessing, the Lord's blessing to be yours and every one of you who come to pay respect to my dear wife. And that face of hers when she fell. So give me 3 minutes and I will, 1 minute and I explain to you how we parted. We had breakfast. First time for many, many moons that we have breakfast together. Because when I wake up to breakfast, she's still sleeping. But this time she wake me up and say, "Get up, we have breakfast." And then I scratch my head, I say, "Are you all right?" So we had breakfast, and she told me, "Havea, I run out one of my medication." I said, "Don't worry, I'll go and get it." And I went to get it and I thought, "Oh yeah, I walk down, that's part of my exercise for the day." But when I walked to the gate and then I say, "Maybe, no, not today." So I came back and hop in the car and drive. I got the medication and I came. She was just sitting in the bed and said, "Havea, could you just massage my shoulder?" So I went and get a chair and sit here over there and I massaged the shoulder and said, "Please, can you press down my head?" Twice I pressed down her head, and then she fell on the floor. I said, "What's the matter?" You know, jokingly. But that was the end of my wife. Right at home with me in there, trying to. So I try to revive her, I do resuscitation. Straight her up. I do CPR. Everything that I learned from first aid, I do. At the same time, my phone on the ear to the ambulance. And they told me what to do. I said, "I'm doing it now." And they said, "Keep doing it until the ambulance got there." Yeah, less than 10 minutes, ambulance arrived. But she never came back. The doctor came and said, "We try now for over half an hour." I said, "Give it to me straight. I can take it. You're telling me that my wife now is gone." And he said, "I'm sorry." And that was it. The only little bit of time that I am glad that she passed away and I was there on her side, which is, I can't believe that I was there on her side because, you know, my feet can't sit down. I have to walk around. But I think the Lord has blessed me to stay there at the side of my wife. And when she passed, I see it with my own eyes. So, brothers and sisters, we don't even know, we know not when. She wasn't sick or anything, apart from her knees, which is a normal for our living. But suddenly she's gone. I rang my daughter, and I rang Samuela. You know, lots of people thinking it was me. But I said, "Don't worry, I'm not ready yet." So, my last word for us tonight, we know not when. And that is why we should be ready and prepared all the time, because he will come when you sleep, he will come when you are up on the roof, or he will come whenever. And when that time comes, it's just like me. But there's a lesson for me now. I think I'm glad that I still have a chance. So, I love you so much, and thank you very much for coming tonight to pay respect to my wife. And I ask the Lord to bless all of us and for us to let this be a lesson to us. We know not when is the hour coming, so we should be prepared all the time. Thank you very much. Kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu naʻe ʻosi aofaki atu ʻi muʻa ni he ʻuluaki failotu ʻi he efiafi ko eni. Kae tā pē muʻa ke mau hao atu ai ke fakakakato homau fatongia, ko hono fakahoko ʻetau failotu fakaʻosi, ʻetau fakafeʻao, ʻetau fakaʻapaʻapa, ʻetau fakamavae, pea mo e faʻē ko eni ko Mitatama Puletama Folau ʻi he pō ko eni. Pea ko e lotu ia mo e fakaʻamu ʻe hoko ai e koloa folofola ʻa e ʻEiki ʻi he efiafi ni, ko e fakanonga ia mo e fakalototoʻa ia ki he ʻū motuʻa, kae ʻumaʻā Havea mo siʻi fānau paea, pehē foki ki he kāingalotu, kae ʻumaʻā e maheni mo e fāmili ʻoku tau kau fakataha ʻi he fakafeʻao ʻo e pō ko eni. Fakatauange pē hanga ʻe he ʻEiki ʻo tataki kitautolu he lolotonga e taimi ʻo e faingataʻa ko eni, ke ʻomi ai e nonga mo e fiemālie kiate kitautolu. ʻI he taimi ko eni mo e faingamālie ko eni, ko e taimi eni ke fakahoko ai ʻetau hiva ʻuluaki, ʻe ʻikai ke tau hiva himi, ka ko ʻetau hiva ʻaʻahi heni, ʻi Maʻufanga, fakaafeʻi kinautolu ke nau fakahoko ʻetau hiva ʻuluaki. Mālō. ʻE Tamai Māfimafi, ʻoku mau toe tuʻu atu kiate koe ʻi he houa ko eni ʻo fai fakamālō, ʻo ke tali lelei ʻemau moʻui. Ke hanga mai ʻOtua, ʻoku tau ngā anga loto ʻi Palataisi ʻi he efiafi. Mau kole pē ʻOtua ho ʻofa, ke hanga muʻa ʻOtua ʻo fai tāpuekina e fāmili ko eni. ʻO ʻoange kiate kinautolu ha nonga fiemālie. Mau ʻiloʻi pau ʻe ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga pē eni ʻa ʻemau ʻamanaki ka ʻoku mau ʻi heni. ʻOku ʻoange ke ke toe foki mai, ke ke hanga ʻo fakahoko ʻa e palōmesi ko ia ʻoku ke hanga ʻo talaʻofa mai kiate kimautolu. ʻAmusia ʻa e kau ngangani ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo tofa mai ha hala kiate kimautolu. ʻOku ne hanga ʻo akoʻi mai kimautolu ʻOtua, ke mau mateuteu ʻoku ʻikai ko e ʻaho fakaʻosi pē. Tamai, fai tāpuekina e fāmili ko eni, ʻoange kiate kinautolu ha nonga mo e fiemālie ʻi he toenga ʻenau moʻui. Tuku ke mau mateuteu ʻi he vave ʻi he toe foki mai. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Taimi ko eni, toe fakaafeʻi pē kau hiva Maʻufanga ke nau ʻomai ʻa e hiva hono ua kiate kitautolu. Mālō. Ko e haofanga tupu ʻa e fakamaau, kuo ke halaia, ko e haʻo ola. Ne ʻikai te u ʻilo ha toe hūfanga, Kole ke u fakatulou ki he mamo ʻo e Taʻiloa. ʻAfio pē mei he kilukilua ka ko e ʻImanuela. Pea tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻa houʻeiki ʻoku meʻa heni he efiafi ko eni. Tapu atu ki he faifekau mo e haʻa taulaʻeiki. Tapu ki he ʻū poto ʻo e fāmili. Kae ʻumaʻā foki ʻa e fale ʻo e mamahi. Pehē ki he fāmili kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Kau kole pē muʻa ke u hili fatongia atu he tala kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Pea tā muʻa ko e faingamālie ko eni ke ʻomai pē ha fakakaukau fakaʻosi ʻo felāveʻi pea mo e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. ʻOku ou fakaʻapaʻapa mavahe kia Havea, kae ʻumaʻā hono kiʻi fāmili ʻi he fakamasiva kuo hoko. Pea tulou ange hē pea mo e ʻepa ʻi Fale Tōliʻa, pea tuku pē moʻoku e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi poupou. And I do understand that quite a lot of non-Tongan in our midst tonight. And I have chosen a thought from the book of Matthew, and in chapter 26, verse 13, beginning from verse 10 down to 13. And I want to read, especially for our Niuean families who are here tonight, before I can say something in Tongan. And our text says in verse 10, "But when Jesus was aware of it, and he said to them, 'Why do you trouble the woman? For she has done a good work for me. For you have the poor with you always, but me you do not have always. For in pouring this fragrant oil on my body, she did it for my burial.'" And in verse 13, "Assuredly, I say to you, wherever this gospel is preached in the world, in the whole world, what this woman has done will also be told as a memorial to her." What this woman has done will also be told as a memorial to her. I have entitled our thought tonight, and it says, "You will be remembered." You will be remembered because of what you have done for the Lord. If you did something for others, probably you will be remembered. But according to Jesus himself, what this woman did to me, wherever the gospel will be preached in the whole world, this woman will never be forgotten. Her story will be remembered in everywhere. Notice the story in the book of Matthew, when Jesus was in Bethany, and while reclining on a table with all his friends, then this woman came in with a very expensive oil, and then she anointed Jesus with the oil, a very expensive, very costly oil. But according to the disciples, they look at it from other direction and they say, "This is a waste. This should be sold and then give the money to the poor according to the teaching of Jesus. But then Jesus said to these people, "Don't trouble this woman." Why? What she did today will be remembered in the whole world. Ko e fakakaukau ʻoku ou fie fokotuʻu ʻi he efiafi ni, ʻo fakatatau ki he kaveinga ko eni, ʻe manatuʻi koe hoʻo ngāue ʻoku fai maʻa Sīsū. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau eni ʻoku mahuʻinga hono ʻomi kiate kitautolu, he taimi lahi ʻoku tau fai e fehuʻi ko eni, ko e hā hono ʻaonga ʻetau fai e lotu? Tau fai e ngāue kotoa ʻi he māmani ko eni, he ko e ʻuhi ko e kiʻi taimi ʻoku tuku mai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu, heʻikai ke fuoloa ia. ʻOku talamai kiate kitautolu ko e taumuʻa ʻo e tangata ʻe 70 pē. Pea ka aʻu pē ki he 80 pē mo e 90, ko e ngāue pē pea mo e mamahi. ʻA ia ʻoku lava ke tau ʻilo, ko ʻetau moʻui ʻoku limit. ʻOku ʻikai ke fuoloa, heʻikai ke ʻi ai ha taha ia he māmani ko eni ʻe tolonga ʻene moʻui ʻo aʻu ki he ʻaho ʻo lau ʻitāniti. Ko ʻetau moʻui he māmani ko eni, ʻoku ʻi ai pē hono ngataʻanga. Pea ko e kiʻi taimi ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ko e hā e ngāue te tau fai, good or bad, kuo pau pē ke tō hake ia, ʻo fakatatau ki he fakakaukau ko eni. Ka ko e hū mai ʻa e fefine ko eni, he kuo ofi mai ki he ngataʻanga ʻo e fai fatongia ʻa Kalaisi he māmani ko eni, naʻa ne haʻu ai ʻo fai ʻa e ngāue mahuʻinga ko eni, ko ʻene hanga ʻo faʻahi e lolo ʻalapasita ko eni, pea ne hanga ʻo tākai ʻaki ʻa Sīsū Kalaisi. Pea naʻe sio ki ai e kau ākonga pea nau pehē, mole maumau taimi moʻoni. Naʻe totonu ke fakatau eni pea tufa ki he masiva. ʻAfioʻi ʻe he ʻOtua he ko e tokaimaʻananga ʻa e fakakaukau ʻa Siutasi, ko e tauhi paʻanga ki he timi ko ia ʻa e kau ʻaposetolo. Naʻe ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻa e fakakaukau totonu. Ka naʻe ʻuhinga ʻa e kau tangata ko eni, naʻe ngalingali ʻoku fuʻu mole, ʻe maʻu ʻenau tuʻumālie kapau ʻe fakatau atu ʻa e koloa ko eni. Ka ko e ʻuhinga naʻe mahuʻingaʻia e fefine ia ʻia Sīsū Kalaisi. Naʻe mahuʻingaʻia ia ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ko e ngāue ko ē naʻa ne fai, ko e ngāue ʻi he mahuʻinga kiate ia ʻa Kalaisi ki heʻene moʻui. Pea ʻoku ou tui he meʻa tatau ʻi he faʻē ko eni ʻoku tau kau fakataha ai he pō ni, naʻa ne hanga ʻo fakamahuʻingaʻi ʻa Kalaisi ʻi he lēvolo pea mo e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa ʻene moʻui. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻi he fakakaukau ko eni, your name will be remembered. He taimi ko ē ʻe foki mai ʻa Kalaisi ki he māmani ko eni, and that is the good news for each one of us who serve the Lord and tirelessly in this world. Your name will be remembered. And according to Apostle Paul, he supported the idea in the book of First Corinthians and in chapter 15, verse 58. He said, "Your labor for the Lord will never be in vain." Your labor for the Lord will never be in vain. My friends, tonight, I am sure that this woman did something for the Lord. Why? She claimed the blessing. She wanted her name to be remembered when Jesus come to this world. Pea ʻoku ou tui ko e konga mahuʻinga ia ʻo ʻetau ngāue ʻoku fai he māmani ko eni. Ke lava mahino kiate kitautolu, ʻe manatuʻi kitautolu ʻi he taimi ʻe foki mai e ʻOtua. He ʻoku ne hanga ʻo talamai he veesi ko eni, kāinga, mou tuʻumau pē ʻo taʻengāue, he ko hoʻomou ngāue ki he ʻEiki, heʻikai ke mole taʻeʻaonga ia. Heʻikai ke mole taʻeʻaonga ia. ʻIo, ʻi he anga hoʻo fakakaukau, ka ʻoku ou tui, taʻe toe veiveiua, ʻo fakatatau ki he lea ʻa e folofola, ko e meʻa moʻoni. Ko e pupuha, pea mo e kakava, pea mo e ngāue kotoa pē ʻoku tau fai ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, talamai kiate kitautolu heʻikai ke mole taʻeʻaonga. John the Revelator, he did mention the same thing. And in according to Revelation and in chapter 14 and verse 13, it says, "I have heard the voice. I have heard the voice that everyone will die. but your labor will follow you. Ko ʻetau ngāue ʻoku fai he māmani ko eni, talamai pea ne ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi ʻoku pehē mai, tohi ʻoku monūʻia. Tohi ʻoku monūʻia kinautolu kotoa pē ʻoku ngāue ki he ʻEiki. He ʻoku pehē ʻe he Laumālie, te ke mālōlō fiemālie, kae muimui pē hoʻo ngāue ʻi ho tuʻa. ʻE muimui pē hoʻo ngāue ʻi ho tuʻa. Pea ʻoku ou tui ko e fakalotolahi pē ia ʻoku ʻomi kiate kitautolu ʻi he houa ko eni. Havea Folau, pea mo e fāmili, I am sure, according to this woman here, a beautiful and a kind auntie, according to the message that has been written on top. But I came across, and I did have sometimes to talk with this couple. When I used to visit here, I used to talk with this family. ʻOku ou tui ko e fineʻeiki ko eni ʻoku fānau ke lea, ko e fineʻeiki ʻoku laumālie lelei. ʻA ia ko e angalelei, ʻa e anga ʻene fakafōtunga pea ʻoku ʻikai ke ʻita noaʻia ʻene lau. Ko e laumālie lelei. ʻOku ou tui ko e fakakaukau mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻi he houa ko eni. Ko e ngāue ʻoku tau fai ki he ʻEiki, he ʻikai ke tuku noa ia ʻe he ʻOtua. ʻE manatuʻi ʻa e ngāue lelei ko ia ʻoku tau fai. Pehē ʻa e fakatauange ʻi he houa ko eni, ʻe hoko pē muʻa e kiʻi fakakaukau ko eni ʻoku nou ʻomai ke tāpuaki ʻa e houa ngāue ʻo e efiafi ni. Fokotuʻu atu e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai kiate kitautolu. Labor for the Lord, and your labor will never be in vain. Maybe one way or the other, the work you've been doing here, but your labor for the Lord will never be in vain. And I trust that the good Lord will bless the family, and especially the widow and the children, the grandchildren, and the rest of the family. May God bless you all tonight. Amen. Faingamālie ko eni ke u toe fakaafeʻi pē Kaviva ʻAne Mafana, ʻo ne hiva fakaʻosi ʻetau malanga fakaʻeiki. Māfimafi. ʻOku mau fakafetaʻi atu ʻi he tolotolo hama ʻa e fakatauhama ʻa e ʻAfiona, ʻoku tuʻunga ai ʻemau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Mahino ko hoʻo ʻofa ʻoku ʻikai ko e ʻofa ʻoku hū mataniu. Pea ʻoku fakafetaʻi ai homau loto he kei ʻuli lolonga hoʻo toʻofohe ʻoku fai he māmani ko eni. ʻOku fakamālō heʻemau kau he efiafi ni mo e folofola kuo mau fanongo ki ai, ke mahino ʻiate kimautolu ʻoku ʻikai ha tuʻunga ʻauka ʻi he kakai ʻoku nau muimui mo tukupā moʻui ʻi he ngāue maʻongoʻonga. ʻI he houa ko eni mau lotu ʻaupito lalo, mau ʻi heni pē neongo e fakafelefeleʻau ʻo e māmani ko eni, ʻoku fai pē ʻa e vai tāsila ʻi he houa ko eni, ke mau inu neongo e faingataʻa ʻo e moʻui, ʻo mau inu pē, ʻo mau tānaki pē mei he lelei ʻo e kolosi ʻi Kalevale. Feinga lalo kae ʻomai Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ke tākiekina ʻa e uitou kae ʻumaʻā e fānau mo e fanga mokopuna. ʻOku loloto ai ʻa e māvae ʻo e houa ko eni. Mau lotu pē he mau ʻilo ʻo e mate ʻi he māmani ko eni, ʻe pekia ʻi he ʻEiki ko e mohe pē ʻo tali atu ki ha ʻaho ʻe foki mai. Pea mau fakafetaʻi ke talamai pē ʻe manatuʻi pē kimautolu ʻi he ngāue ʻoku mau fai maʻa e ʻAfiona ʻi he māmani ko eni. Tokanga pē ʻaho ke foki mai, pea tāpuni ai e matapā ʻo e mate mo e faingataʻa, mau moʻui ʻo lau ʻitāniti mo e fiefia ʻo tangata. Kae tākiekina e kāinga maheni kotoa pē, ʻa e faifekau mo e kāinga lotu ʻo e siasi, pea mo e fakafeʻao ʻo e pō ko eni, mau lotu pē ke kei fakaivia, ʻo tākiekina kinautolu koeʻuhi ko e fua fatongia ʻi he lāngilangi pē ʻa hoʻo ʻAfio. Tākiekina kimautolu ke fakatuku ʻaki hoʻo kelesi, ʻo toe kau fakataha ʻi ʻapongipongi na, mo e teuaki e fakaʻeheka e folau ʻa e faʻē fitani, mau tekaki pē ʻa e meʻa kotoa ʻi he tataki ʻa hoʻo ʻAfio, pea ke fakatonua e ngāue kotoa pē. Molemole ʻa e tōnounou kae tailotu ʻa e ʻAfiona maʻamautolu, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa homau ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ʻa e ʻofa ʻa e kakai ni pea tuku mautolu ʻo na hili, ʻe fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Pea pehē siʻi sino ʻi ke fakafeʻao pē mo e fanga mokopuna. Nau pōtalanoa pehē ki au ki ʻapongipongi he toki ʻe aʻu. Kole mai makapuna ke tuku pē muʻa ke nau nofo hē pea neongo pē ko e ka ʻoku ou loto fiefia lahi ki he faifai pē ʻa Fitaulalo faifekau ʻomai e kiʻi faingamālie fakaʻosi mai fanga mokopuna ke nau ʻomai pē ʻo nofonofo ʻo siosio ki heʻenau ngeʻena pea ka mou kātaki ʻo meʻa ki he ʻo ʻi he kiʻi ua vai momoko ai ni ʻa e Meleane. ʻI heʻetau maʻu ai pea tau hokohoko atu ai pē. Mālō ʻaupito. Nah, they have to go and ask someone. Sure. The chance that they have, I asked it from someone. Behind me. No, we don't need. Oh, that one's, this one charged. Mālō. ʻO ia. Thank you. foki kau tokelau.